isin siq Rasulullah, ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jadi dalil kanggo besermin nangis. Cuma dendeq saq sampai bejanjam jalung, ya, basen tiang pelungguh. Bejanjam jalung kelengeq sekedar, sedar saq kena jalung senu. Bejanjam bae misal nggih, payah kena jalung. Nah, laguq araq jamaah bini teman saq berombok-rombok. Mbe jaq lumbar tiang meme. Eh, kelo meriap meranyam, padahal apa kena meriap meranyam? Mau meriap bae, kan ndeq mbe laloq tenaga. Laguq demen dah, wah. Mopoq bae basen malik kena natap. Napi hubungan mopoq dait natap? Eh, kelo mopoq natap dulu. Kan sebih-sebih tenaga, mopoq, wah, selesai. Eh, nujak mu nampiq malik, ade nujak mu payah nampiq, laguq jamaah bini bangkit. Wah, pengiring saq sibuk lalo. Eh, subhanallah, wah. Eh, ndeq cara mau gawe apa-apa nih. Eh, popoqan betul. Padahal aja napi yang gawe dah. Seribu kan cerita lain gading cerita. Laguq ada jamaah bini lueq perasaan lagi. Jamaah bini mopoq natap, meriap meranyam. Eh, subhanallah. Kemudian hadirin senamian, niniq mamiq ampura deh. Niki tentang takziah saq baruq niki jelas hukumnya sunnatun muakkadah, sunat yang ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir tentang matur ya, bahwa musibah niki, hadirin senamian rahimakumullah, saq tiang hormati kalih muliakan, wah ntaq memang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taun, waktu, waya, dait cara. Sangga termasuk mati niki adalah rahasia Allah telu. Waktu, taoq, dait cara. Waktu mati ndeq araq tebeng wikan, bahkan Rasulullah ndeq wikan waktu ninggal, cuma saq wikan jelo Senin toq ke ninggal. Laguq waktu ndeq wikan Rasulullah. Lalu yang kedua, tempat kematian tiang pelinggih ndeq naraq masih wikan. Bisa jadi sungkan leq gedeng rumah sakit toq ninggal. To leq rumah sakit toq napi ya toq sakit sungkan maraq aran leq langan toq ninggal. Pokok niki jaq memang wewenang Allah. Sekediq-kediq ndeq tebeng wikan tiang pelungguh. Dan cara kematian pun niki dirahasiakan Allah. Apakah tiang pelungguh bakat siq corona? Tiang pelinggih yaq te napi sakit tian, yaq telamper, yaq atau ndeq tengelamper. Selapuq niki rahasia Allah. Tugas pokok tiang pelinggih sekeq. Bagaimana tiang pelinggih bawa hidup